Swkangno lamsogo, borom gwnang nono chini Mukumu TV habanogo. Oh, belai kheno hambai Mukumu TV no angbo lamsogo. Chwng to khnakha, tabuk kisa jorani bisingono bubagrani message bo Tripura haste gwnangwi no khnai mankhna. Hwnkhe phiyaba abo tabuk bo bwswk jora twi dojak abo chwng norokni thani eba nini thani update mana muchungma kho mano. Oh, belai kheno hambai Mukumu TV no call khaimani bagwi. Naidi, norok agi bo saimano. Bubagra Delhi thangmani yak bukcha kiphilya hinwi. Yak bukcha kiphilglak. Yak bukcha kisa kiphilya. Oh. Bwthai to manwi phaikha. Ya, bwthai. Abo srai srai bubagra joto norokni bwskango paper bai khe bo o jaga public pass khainai. Ar chini main to chini ha nango na. Ar chini demand to Greater Tipraland abo to tongwi no tongo. Hwnkhe chini main khe ha, land power abo ek number chikhe bo tongo. Tei political rights rok, tei chini cultural tei identity rok. Abo joto no teibo tongo. Abo paper joto include tongo. Abo chini bubagra jephru tini bo sokphainai, aphuru no lukuni bwskango bo phunuknai. Amtwhai ta. Bubagra le tini no phainani kok tong? Tini phainai hinwi chwng koktwma ma hanoro. Maybe sari rok phano sokwi mano, amtwhai ta. Tabuk demand le norok bobo bwswk jora twi saiman, bobo chini manthai eba manani bwkhak tongmani? Naidi main hwnkhe ang kaisa no saka, bubagra je 27 tarikh-o Rajbari-o achugwi jephru ano phunuk phuru ta. Aphuru land power khe abo ek number je khe nango. Nang jaga tei sama hai chini cultural identity, language. Omtwhai rok ta. Teibo tongo abo. Hwnkhe main khe ek number bubagra phunukmani gardino land power omtwhai rok ta. Acha. Hwnkhe tini to joto bubagrani khuktwi bo khwnai mankha, bo bisi kok salaiglak. Phiyaba paithak nini thani kok kwcharmung hasteni lukurokno eba tini to tabuk swk jora bubagrano naisinglaino tongkho hatai kotoro je hunger strike tini bai khe salbrwi romwi. Phiyaba o hunger strike bo swk jora tongno bubagra tini phaikhe tinini bisingo to rosoi paijakno. Mo tini de rosoijakno na khwna de khaino abo to chwng saimaya. Chini khachuksa chini bubagra jotoni maya gwnang. Bo abo bo se saimanai abo hwnkhe. Ar ang lukuno bono message rwna muchungo. Bubagra chini Tiprasano hamjakna rwngnani phwrwngkha. Tiprasa Tiprasa hamjaknani. Je chini Tiprasa 19 dophano thansa khe tongnani bagwi chini bubagra chwngno phwrwngkha. Je chini Tiprasara machaya manwngya tongmano chubanani bo chini Tipra bubagra chwngno chini khachuksa maya bo phwrwngkha. Chwng bubagra chwngno je phwrwngmani abono chwng thiya sakno bwkha muitu ma rwui chwng bwskango thansa kheno chwng jekunu samungo chwng agwi ma thangnai. Abo ang joto Tiprasano ang sana muchungo. Bubagra je thansa mari chwngno phwrwngmani o thansano chwng bwkha muitu naui phainai chini next generation bo chwng o thansani no tongwi hamjakmung rwi kwlang thangnai hinwi ang jotono no bwkha narwgwi o bubagra thansani mari no mane bwkhao tongna wngthung joto Tiprasarok. Tamo hwnkhe chini mo one step si khosi chini. Kwbangma chini bwskango choba tongo. Abagwi chwng kha kwrak khe thansa khe ma tongnai, bubagrano phan rwi ma tongnai. Omo bagwi joto Tiprasano kaham kwrwng khaiwi nini ani hinyawi bubagrani thansa mari jotono thansa khaiwi bubagrano logi rwna wngthung hinwi ang joto lukurokno koiwi ani message omono kobogo ta. Oh, da ko. Belai.